A long time ago in Random, dice were everywhere and used to decide everything. Wondering what to wear, what to create, who to become. Any question, as long as it could be answered with a number, could be found by the spark of magic contained within the dice. And the king and queen of Random were, well, decent to good. Life was wild. Life was free. Life was random. When they were ready, or when they were brave enough, the most courageous in Random would embark on a great adventure, making their way to the Valley of the Dice. There, in that sacred place, they would choose the dice that they would carry with them for the rest of their lives. Although some would whisper that the choice wasn't fully theirs to make. Life was insane and beautiful, a glorious mess. Those who wielded dice would challenge each other in grand board game tournaments to win favor from the king or queen, or even just each other. The rules were wild and capricious, the games even more so. And everyone in Random loved them, and the dice wielders themselves, with all their heart. But no game lasts forever, and there came a day when some of Random's grandest champions found themselves hungering greedily for challenges more deadly than had ever been encountered before, and with rewards commensurate with their risk. And their demands were soon met by new and darker games, whose stakes were as dangerous as could be imagined. But defeat comes even to the gifted, and its unfamiliarity leads to wounds even deeper than those experienced by most. Powered by a mysterious darkness, the games grew too savage, with risks beyond anyone's control. And the day came when catastrophe would be postponed no longer. A new queen rose to power, and, knowing what the games had become, took action. In a voice tinged with rage, she decreed that all dice be forever destroyed. Using the power of her dark, six-sided companion, called the One True Dice, she attacked any of her citizens foolish enough to protest. And thus began the No Dice War. The queen proved an effective general, and the war soon turned in her favor. Any remaining dice wielders who would not give up their companions were forced into exile, or worse. The Valley of the Dice hid itself from the queen in fog, with its inhabitants and their power all but forgotten. Only the queen's dark dice remained, all alone and all powerful. In her victory, the queen fractured the world into 6 isolated fragments, one for each side of her one true dice. And there was a new rule imposed. Every child, upon reaching the age of 12, would roll her dice to see which district they'd move to. It was fair and just, the law of one dice instead of the chaos of many. But there was more to the story, a secret known only to a few. And the children who rolled up, the headmaster showed no mercy, and the black dice hung, pushed into endless slump. Cries echoed through Random, their very dreams were stolen. No hope was found. And everyone lived happily ever after. The end. And now that you know this amazing magical castle is out there in Sixtopia, I'm sure you'll want to live there one day too.
Well, don't you worry, because everyone in Random gets their chance. Yes, some fine day, you too will grow up, roll the queen's one true dice as black as night, and find out who you really are. And whether you're a oneer, or a sixer, or anything in between, there'll be joy in your heart and a song on your lips, 'cause you'll know one thing is forever true. Random rules. Random Rules. Und mit diesen Worten begrüße ich euch in meiner bekannten, liebenswürdigen Art zu einer neuen Folge von Lost in Random. Und wir haben jetzt hier das Märchen gelesen, das Märchenbuch. Schade, ich habe gedacht, es wird noch ein bisschen was erzählt, was wir jetzt noch nicht wissen. Remains of the castle were quiet, almost serene, but within them still dwelled a great power. So, Here goes nothing, Dicey. ich glaube, wir bestreiten jetzt das große Finale, glaube ich. Ich glaube, wir sind jetzt tatsächlich im großen Finale. Ich bin sehr gespannt. Look at this place. It is stunning, and it's been lived in recently. We're not alone here, Dicey. Okay. Wir gehen erstmal runter. Man hat so nach oben gezeigt, aber wir gehen erstmal runter. Oder war das sogar der richtige Weg? Whoa, she has a fleet of these things. That's concerning. Tatsache, das war tatsächlich die richtige... Nein, die kommt nicht mehr hoch? Schade. Na gut. Dann erkunden wir jetzt einfach mal die Spinnhalle. Falter, Falter. Wait, Nanny Fortuna was coming. Quick, hide! Now, now! Hurry up, you scrumptious little children! What does scrumptions mean, miss? It means keep walking and stop asking questions. The one with ice does not like to wait. Where did I put the keys? Not again! Huh. Come on, that key's gotta be here somewhere. The key Even was looking for. She just knew it had to be here somewhere. Ugh, not your most helpful narration, bruv. Schmackhaften Kinder. Warum habe ich das Gefühl, dass er das wörtlich meint? Erkunde die Spinnhalle. Wofür ist dieser Schlüssel? Hä? Sie hat doch gerade einen Schlüssel in der... Okay. Also wir haben jetzt ein Problem? Fragezeichen. Wir müssen jetzt einen Schlüssel finden. Hier kommen wir aber nirgendwo lang, richtig? Genau. So, okay, das ist hier zu, das ist hier zu. Die Tür kann ich auch nicht aufmachen. Muss ich jetzt doch wieder zurück? Bin verwirrt. Oder muss ich hier irgendwie rein? Nee. Nee. Aha. Deswegen konnte ich auch nicht zurück. Aber ich brauche jetzt einen Schlüssel. Offensichtlich. Aber mehr als Nanny Fortuna kam jetzt ja auch nicht zustande. Manny! Oi, oi, Matty Dick. Cards on the table. This is a bit outside my normal rounds, and not at all what I was expecting. But now you're here, and Matty Dex is playing the sympathy card.
You Also, can't den find gleichen Spruch hatte ich schon mal erzählt. Please? Oh, Manny doesn't try to understand the world. Ja, You never know. die gleiche. Schade eigentlich, dass sie zwei Sequenzen gleichzeitig nutzen. Okay, here we go. All that remained was to climb the terrifying upper tower and face our destiny. Okay. Yeah, you're not in any danger here. Even, do you know what happens to a narrator if the person they're narrating dies? No. Me neither. Oh, but I'm sure it's not good. So. Hi. Brauch mal ein bisschen. Na komm. Ein paar Kristalle wären schön. So. Let's roll the dice. Alles wird günstiger. Zack, zack. Na komm. Hab dich. Oh. So. Hm? Einmal den. Den behalten wir. So, komm her. Na, komm hoch. Schade. Moment. Hier noch Talle. Okay. Eine 3. Alles wird günstiger. Das war Käse. Wir nehmen den noch. Und den sparen wir uns auf. Na los, komm. Na komm schon. Hab dich. Ich habe ein 6, ich habe ein W6, verstehst du? Und ich krieg aber nix geschissen. So, okay. Der nächste. Sorry, dass ich jetzt gerade so schweigsam bin. Ich versuche mich gerade ein bisschen zu konzentrieren, aber irgendwie ist das ganz schön schwierig hier. So, jetzt haben wir aber endlich mal einigermaßen okayen Wurf. Packen den mal hier hin. Und die packen wir mal zur Seite. Wow. Das war schön. Das war schön. So, ab hoch in den Turm. Two royal girls, princesses,
The two of them were the exact same ages, as Even and Odd. Those masks. Yeah. Okay. Huh. Ich glaube, dass Nanny Fortuna irgendwas damit auch noch zu tun hat. The Queen's throne. It is from here that the Queen rules the fate of Random with the roll of her dice. But where was she now? It was in this very throne room that the Queen would roll her dice to decide today's fate and personality of the poor inhabitants of Two Town. That's crazy, isn't it? Achso, das ist hier Onecroft, Eins even selten, in ne? Odd's home. It was home. My family is there and I miss them, but I honestly don't know where home is anymore. Oh, Dicey. My home is by your side too. Das wird Dreistadt sein. Freedom Oder Dreiheit. was a land and a family torn apart by an endless, futile war. A war the Queen instigated to keep the people divided and her in power. Yeah, the triplets could have done something, but they squandered it and so much else, hating each other. Forburg, a fallen city built on the ruins of its past self. Another insane system. She pulls us all into her crazy solutions until we forget how things used to be, and everyone in Random is just lost in her madness. She's cost so much. Five Tropolis, once a land of creativity and magic. Now, little more than a robot factory. There were good people there. We've all been twisted by her, and we can't even see it. We're fish born in a tiny bowl, and we look around and say, oh, this is good. This is definitely how it should be. But we should be swimming in the ocean. Okay, yes, not all fish can live in salt water, but we should at least be swimming in a big old lake. Habe eine kleine Vermutung gleich, die werde ich gleich mal erläutern. Sextopia, a glittering city of cardboard, made to give the poor people of Random something to aspire to. The biggest and most cynical lie of them all. This can't go on. Yeah, I hope we can do something about it too. Also ich habe jetzt mehrere Versionen. Irgendwie, auf der einen Art glaube ich, dass Odd bei der Königin ist, weil sie eine Nachfolgerin sucht. Jetzt haben wir da vorne aber dieses Bild gesehen mit diesen zwei Kindern, die gleich aussehen. Das heißt, die Königin hat auch eine Zwillingsschwester, vermute ich jetzt einfach mal. Ist die Nanny Fortuna vielleicht die Mutter sogar? This was it. The point of no return. Whatever the end was, Even and Dicey were going to meet it. Listen, Dicey, whatever happens next, I just want you to know. Look, I'm not too good with feelings and stuff, but I just want to say I've never become best friends with someone faster, and we've saved each other's lives countless times. And well, thank you, Dicey, for everything. Right, back at you, bud. Now, let's go kick that Queen's evil butt together. Okay. Das eine Bild kannten wir ja schon, das war aus der einen Quest. Der Rest ist jetzt gänzlich unbekannt.
So. Hiding. Is over here good? Odd! Now then, children, inside that black dice is your ultimate destiny. Well, if it isn't the one from one town. Even, was it? Poor girl, you've marched all this way alone, only to find your own end waiting for you. Only I'm not alone, Nanny. And it seems to me that the only end I've been marching towards is yours. Nice. Such impudence demands punishment. Okay. Erster Zwischenboss, die Nanny. Besiege Nanny Fortuna. Erstmal hier. Da. Oder noch Kristalle. Kristalle wären schön. Ach so. Spart euch die ein bisschen auf, ja? Findet. Ich hab Zeit, so ist es nicht. So. Zack, zack, zack. Okay, was haben wir denn gewürfelt? Eine 4. Sehr schön. Also, wir werden erstmal alles günstiger machen. Ah, schade, aber jetzt noch nichts Ordentliches. So, ich weiß jetzt. Oh, eine 1? Wirklich jetzt? Junge, Junge, Junge. Also ich habe jetzt gerade wirklich Glück, ne? Ach, guck mal den. Na komm. Na los. Ne, die wollen nicht, so wie ich will. I've asked you mean and I've asked you nice, but now it's time to give Nanny that dice. Hey. So. Oh, eine 2. Ich krieg ein Kind, wirklich. Warum denn eine 2? Also das ist jetzt echt unmöglich, ja. Unmöglich. So, müssen wir erstmal hier. Wir ein bisschen zusammenhalten. Aua! Komm. Au! Direkt vor die Fresse. Das ist bitte mal einen ordentlichen Würfel. Eine 4, na geht doch. So, alles ist günstiger. Wir nehmen HP auf. Wir nehmen eine Lanze. Und wir nehmen ein bisschen Knatterpink. Könntest du bitte... Oh, lol. Aber wie viel Pech muss man jetzt bitte haben? Aktiviere mal diese blöden Minen! Da ist sie, komm, beweg dich. Nanny's gonna make you yell. Oh, so, die 6. Na, immerhin.
Immerhin. Aber keine HP. Also nicht genug, finde ich. Aber ist nicht so schlimm. So, zack, zack. Aua. Komm her. Ich stelle mich gerade ein bisschen doof an, was den Kampf angeht. Okay. So, eine 6. Sehr gut. Zack. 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 Long before, and you and your dice means I'll taste narrow once more. So. Wow. Okay. Eine 3 haben wir bekommen. Erstmal HP aufnehmen, ganz wichtig. Denn den aufnehmen. Ja, das macht keinen Sinn. Die Karten machen irgendwie alle keinen Sinn, aber ich will die trotzdem behalten. So, wir brauchen mehr. Wow. Sehr gut. Alles ein bisschen günstiger. Den nehmen wir. Den nehmen wir. Den nehmen wir. Na komm, geh weg. Die ist ganz schön knackig. Aber sie macht halt immer ihre eigenen Viecher kaputt. Das ist ganz praktisch. Ah, was nicht praktisch ist, ist mein Würfelglück heute. So. Haben wir. Haben wir. Haben wir. So. Hab dich, Nanny. Ha! I suppose it is one's lot in life when one is a nanny to suffer doing someone else's hard work while they reap all the benefits. Eventually, everyone leaves you behind, don't they? And any love they held for you is temporary, transactional. Soll ich jetzt Mitleid mit dir haben? Du hast Dietmar gefoltert! I did my job, child. I followed orders. And
none of us would be in this mess now if you'd followed your parents' orders and stayed home. Ich werde die Königin aufhalten. Du bist besser nicht mehr hier, wenn ich zurückkomme. When I come back, such unearned confidence. You know, everyone is so quick to judge her, but the Queen really likes you even. Er hat meine Schwester entführt und versucht, mich umzubringen. Mehrmals. Well, there's a lot of that going around, child. You're not a popular person here. Now then, run along before you're too late. Okay. Aber was ist jetzt hier mit Nanny? Ist sie jetzt weg? Ist sie nicht weg? Okay, ich dachte, es ist jetzt das große Finale, aber ich denke mal, das große Finale kommt in der nächsten Folge. In diesem Sinne, tschüss, bis dann.